Iya! Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ningaka cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Au amat nyau lemai aku ke becherita kita tu kira pukul 5 diatu. Ni maya tu ulih dinga kita lebih kurang dalam pukul 7 pukul 6 setengah baka nya lagi. Enda nemu ni pengelama aku ke ulih upload tu ngagai YouTube. Nyadi ngambika kitai enda entu balat enda masau peluang kena aku becherita au aku terus ka nampung ke kita cherita Jabing ba tusun ke 17. Nyadi tusun ke 16 peninga cherita tu deleka ka aku naka Jubin madah kediri nesal iya. Pengawa ke udah dikereja seduai menyadi suba nyadi beduduk ari utai ke dikereja seduai ke enda manah enda betul ngemula ke orang kayau sida iya rumau maya nya. Neh. Ku jaku enda enggai ngarap ke enggai alah ukai tang enggai ngarap enggai alah ari Jabing. Laban dua iku diri menyadi tu anak beliau tu suba enti kita ingat anak beliau dagang Jubin enggau Jimbau. Nyadi pengering sigi bisi tang ba pengawa ke ngayau mulau nya meh enti kitai ukai ditulung antu ngena pengering ke bisi ba kitai pedih belaban enggau orang enda siti-siti jalai kena orang alah kitai. Nyadi seduai tu suba enda ngira utai baka nya. Agi ngandalka bala mayuh ke debai suba nya semina rumah geramung aja ditinggalka ngumbai diri mujur maya nya. Tang utai ke nyadi Jimau mati laban munsuh ke benama Pilus. Nya nama deh kenu ko seduai iya Jubin lalu ngasuh Asun seduai Aking ngenataika cherita ngagai rumah Geramung kira cherita minta ampun meh nya laban nesal meh ke pengawa ke udah dikereja nyadi enti bisi peluang dudi hari ka begulai meh badu ngereja utai ke baka nya. Pia deh ko Jubin bejaku ngagai Asun seduai Aking ngasuh nya ngenataika nya ngagai rumah Geramung lebih agi ngagai Jabing. Nyadi pengawa seduai ke bula ngumbai diri bepadah ngagai rumah Geramung endang udah ditemu orang ke ba Rumah Belayung, Rumah Bunya enggau Rumah Geramung nya empu. Nyadi taja pen baka nya Asun enggau Aking naka ulih meh ngumbuk Jabing ngemai begulai laban ati ke pedis bisi bala betunggal bala aya sida iya mati lebuh maya ke ngalahka rumah munsuh ke betuai ke Piluh suba. Nyadi sema jaku enda Jubin nya minta ampun sigi bisi mati sida ka ngemai Jabing ngalahka rumah munsuh napatka nya suba laban ke pedih ati alah ari orang nya. Ingat munsuh tu ukai munsuh sengapa, ukai munsuh baka kitai tu. Tu kenu ko cherita ditu pala munsuh tu besai tem mesai sintung dara. Tang pala orang tu lain enda segala simpik-simpik. Nya nama bansa munsuh tu kitai enda nemu laban nitih ke utai udah dipesan aku mura tu. Sida iya enggai nyebut menua enggai nyebut bansa laban nya isu sensitif nyadi mayuh amat utai udah nyadi ketegal disebut menua disebut bansa. Nyadi awak ke cherita tu beketu au. Nya nya kebuah bisi ga bisi. Bala kitai kedua ga nanya aku nama kebuah orang ke tu nyu limpang kitu enda lama. Orang ke meri cherita pengingat tuai enggai madah ke nama diri. Nyadi ba ensera sida iya ka madah ke nama diri. Aaa beketu ke unggal akih. Kaban menyadi orang ke ba pengingat tuai ngambi kitai bela nemu nyadi pengingat tuai tu cherita ke amat nyadi. Bisi endul bisi tempat lalu meruan nama orang ke ngereja utai nya. Aaa nyadi sida ke nusi ngempu cherita tu pan bela bebasa ke pangan diri lalu enggai nyebut nama sida iya ditu enggai madah laban takut ke bisi enda nyamai ati enggau pangan diri. Nya kebuah iya ba pengingat tuai kadang-kadang bisi ku raka dia enti baka ke dulu suba mayuh cherita aku ke dulu suba sida nya ka madah nama tang mayuh orang mantah. Orang ke mantah anang nyebut nama kami ke ngempu cherita. Bisi ke orang munyi nya tang sida empu ke meri aku suba kebuah aku nyebut. Nyadi ba ensera enggau akih menyadi kebuah aka ensera tu utai ke digaga kitai empu pemandai enggau pengelandik deh ngaga nadai ukai kitai baruh hari tu iya ke nyadi ba ensera. Nya kebuah. Disebut nama nadai ngawa orang ke ngempu ensera nya. Au nya ko gaya iya enti nitih ke utai ke dipadah ke orang ngagai aku au. Nyadi udah nemu kita nama kebuah orang ke ba pengingat tuai enggai disebut nama enda baka kitai kelia. Nya kelia nadai beduli kitai baka nya laban endang sigi agi bemunsuh kebuah iya enda nangi kitai nya. Diatu kitai nyau sekaban magang nyau begulai magang enggai nyebut. Nama. Au aku kebuah aku kelimpang laban bisi kaban kitai ke nanya. Tang enda salah iya nanya nyadi aku tu nerang ke kaban kitai uhh kira unggal unggal entigu asai ku bisi nanya utai ke beketo. Nyadi arap ke unggal udah nemu nama kebuah enda sida nya enggai disebut nama. Uhh nyadi lim nikal baru kitai ngagai cherita Jabing tu tadi. Nyadi kenu ko cherita Asun enggau Aking laban ke. Alah umbuk Jubin bendar-bendar meh minta ampun ensuruk kediri ngagai rumah Gramong utai ke udah nyadi suba. Nyadi saut orang ke ba rumah Gramong enda entu ulih mutus enda tuai rumah Gramong nya laban orang ke dikarap ukai iya Jabing au meh iya minta ampun. Manah meh nya nyu nemu sedar nemu. Nemu nemu berubah. Kitai endang sigi belajar ari utai ke enda betul endur kitai ngemetulka. Enti baka nya nadai nya salah deh iya ke udah minta ampun. Au kedudi hari pekila lusa badu ngereja utai baka nya. Pia ku Tuai Rumah Geramong nyadi kenu ku cherita Jabing tu enda nemu meh baka ni ku saut Jabing. Laban maya ke sida ke berandau maya Asun enggau Aking ngenatai rembu kiya enda entu munyi Jabing tu tadi. Laban iya udah nemu amat pengawa Jubin enggau Jimau. Nya kebuah iya enda enda entu munyi tak ninga ke saut tuai rumah sida iya aja. Nyadi leka. Ke kitai dulu ngenang Asun enggau Aking iya ke ngumbuk meh nya ngumbuk ku kita jaku meh nya nunduk ngeruntuk ngagai rumah Gramong ketegal penyalah Jubing enggau Jimau suba. Diatu kitai nyu ngenang Jubin menyadi Jimau ingat kita menyadi iya udah mati suba em Jubin tu Jimau ke udah mati laban Pilus. Nyadi kenu ku cherita. Iya tu endang taja pan menyadi udah nadai ati iya tu endang sigi kering ati iya tu. Mulut iya bejaku ngagai Asun enggau Aking ngasuh minta ampun kin tang diatu iya ngaul simpang. Nyadi. Ku iya bejaku enggau Simpang tu angka betunggal sida iya. Heh. Akih. Pia deh ko Jubin. Enti sema Jabing nya ka bai bebalas ngagai munsuh iya ke betuai ke Pilus. Iya ke udah munuh menyadi aku Jimbau suba. Aku bisi runding aku akih. Awak ke bela ngasai besatup enggau munsuh ke nama Pilus nya. Pia deh ko Jubin bejaku besimpang nama nunggal bekeni ku runding dek. Pia deh ko Simpang enti dek setuju enggau aku. Maya. Kitai ke ngayau kin ila enti sema iya ka enggau kitai sigi nemu nadai orang bukai deka arap endang sigi iya. Tang maya nya tua baka kami duai jimbau suba dulu. Nyadi tua dulu nya meh. Udah tu dulu pandai-pandai tua ngerari kediri. Awak ke iya besatup enggau pilus nya. Awak ke ensepi enti iya tak labuh tembu laban munsuh ke nama pilus nya ila. Nadai orang ngelambung rita tua da pelaba ka aku. Seagi agi iya nya agi bisi. Kitai tu malu endar tak enda kala nyamai tak enda kala mung enda kala nyulut nama kitai tu ari iya. Endang te iya belama lama da sebut ba mimit ngayau sebut iya mimit ke bedengah ketuai munsuh raja munsuh iya. Nyadi Tu ila tua meda iya. Anti iya amat telaban ke nya. Tang anti enda telaban ke nya, tua enda jugau tang ngerari kediri. Pia deh ko Jubin bejako enggau Simpang endai unggal. Betul meh runding deh nya. Tang kati ko bala kitai serumah bala kitai ke bukai deh. Bala aya mayuh enda kitai serumah tu. Anti tak mati magang laban pilus nya deh. Nama penyadi kitai deh. Sapa orang ke ngibun menu rumah kitai deh enti bekenya deh. Manah enti kitai tak sama ngering diri besaup. Sema jako nya enda alah laban jabing kediri au bisi tua nyaup ari sepiak kanan sepiak kiba tentu lempung agi pengawa iya. Tang enti tua ngereja utai ke munyi ku dek nya. Kitai serumah tau pupus, ukai kitai serumah aja, bansa kitai ila. Kit nemu pengering pilus suba. Peda deh menyadi deh jimbau. Ukai nya tak sengapa jimbau nya suba. Kering tegal ni deh laban pilus nya. Nya utai ke nangi ka aku. Pama jabing nya udah alai ila. Anak-anak munsuh nya ngiga kitai kitu. Pia deh ko. Simpang nyadi kenu ko cherita. Pedih nal ati Jubin ninga jako Simpang munyi nya. Enti dik enda ninga utai ko aku enggai mending ke runding aku. Ni ku dik ga neka dik ga. Jabing nya ga kaban belayan dik menyadi dik aku tu orang bukai tu. Pia deh ko Jubin ngeringat kediri. Nyadi kenu ko cherita meda baka nya nyu nunduk ga tudah simpang tu tadi ngagai Jubin takut ga iya ke Jubin nya. Nyadi barang ku dek munggal enti nya penemu ke ngena bai dek arap ke enda nesal meh dudi hari pegila lusa utai ke dikereja beketu. Pia deh ko Simpang. Kenu ko nya. Nya nama deh. Udah meh Simpang nya setuju kenu ko cherita utai ke disebut Jubin. Dia meh sida iya lalu begumpul diri serumah. Udah sida begumpul diri serumah Endang baka ke ngelama tu, orang ke ba rumah akang nya tuai rumah akang nya tadi. Tang meh Jubin meh ngepun ke aum. Nyadi iya lalu madah ke sida serumah iya ka ngemai napat ke rumah munsuh ke udah munuh menyadi iya suba. Enti kita ka, enti kita setuju. Nyadi sekali tu Jabing meh dibai kitai. Tang ukai Jabing aja. Semua orang ke temu kitai ke enggau suba ari Skrang baik magang. Pia deh ko Jubin. Enti Jabing nya ka enggau. Lapa deh. Tang enti Jabing enda enggau kami bukai tu. Angkat enda. Pia deh ko orang bukai nyaut. Sida Sun sida King. Enda sida iya arap ke Jubin nya. Ii sigi deh baik. Anang irau. Enda patut enggai sekali tu. Pia deh ko Jubin nya enti ke nya. Manah meh nya kepaya kitai ke bepadah deh. Kitai serumah ke udah setuju magang. Hah nyadi ngambi kitai bela nemu bela enggau maya ke berandau enggau orang ke rumah Geramuang bepadah ila sampal kitai bai aku. Enggai ke enda pechaya enti aku aja. Tauka bisi siku dua enggau enggai ke sida enda pechaya nyadi aku tu. Ka meda kitai sampal magang. Bepadah ila. Ngambi ke bela ninga jako ke disebut maya ke betesau. Pia deh ko Jubin. Nyadi kenu ko cherita, betul enda ga penemu iya ke disebut Jubin, sida iya amat sampal bepadah maya ke ka ngaga aum enggau orang rumah Gramong. Nyadi datai sida ba rumah Gramong kenu ko cherita sida iya niki kia lalu bekenya ga bepadah sida iya dia nya enggau orang rumah Gramong nyadi iya ke bejako ke sida endang Jubin enda te rumah kang nya ukai nemu nya sigi orang ke luba-luba Jubin tu kini enda nemu laban iya ngingat ke apai iya suba dek kenangi ke orang endal dek kenangi ke orang ketegal jai apai iya suba ingat kita beliau uhh nyadi datai ba rumah Gramong kenyit orang meda sida tan niki mayuh selama tu enti betesau ngayau nadai mayuh 2 3 iko nyadi nyadi tu tan niki mayuh sida serumah iya mansang ngagai rumah Gramong nyadi lalu dalu ke tuai rumah Gramong sida perlu duduk. Nanya baka orang bukai nya meh. Nama pejalai kita unggal Igat, Wat, Dum tak sambal beketu nyu baka ka nanya indu. Pia deko tuai rumah Gramong ukai ga ngumbai kita enda tau datai enda tau nemuai tang enda kala meda kita ngemayuh tu datai sekali. Bisi enggau utai ka padah ketu pia ko tuai rumah Gramong. Nadai tuai rumah Gramong nya. Nyadang sida ke ngemai ngayau mulau laban tu mayuh tang maya nya Jubin bisi enggau. Eh aya pia deh ko Jubin ngambi ke depuntang ke sekali enda ibuh tak betangkai enda ibuh tak mayuh bungai meh ngambi ke jampat agi temu ka ninga saut kita. Nyadi kami serumah udah baum. Udah bela setuju magang enggau utai ke disebut aku meh ngemai kami baum. Nyadi kebuah kami tu kemayuh kitu aya aku ka madah kediri minta ampun ngagai rumah kita tu lebih agi ngagai Unggal Jabing laban dulu suba bisi salah pengawa salah kereja meh aku maya kami ngayau mulau tak ngelawang ke rumah kita. Laban kebuah baka nya nadai runding jai kami nuai menyadi nyampuk nampau meka bisi runding jai tang ka nguji kediri suba aya. Angka nya tak alih. Enda ibuh enggau pan Unggal Jabing iya anang sigi udah temu berita benama nyadi kendua menyadi lalu ka nguji kediri ngicha ke meh rita ulih baka rita Unggal Jabing pia deh ko kami duai tang salah pengawa kandua nya orang ke. Ka da laban, ka da serang, ka da kayau. Ukai tak sengapa. Endang sigi amat kering. Aku nyu sinu meda menyadi aku lemi laban munsuh iya ke benama Pilus nya. Ari nya enda alah meh. Enda alah kering, enda alah giga merita kitai ke nyulut ari orang bukai. Pia deh ku Jubin nyadi sekali tu. Tang runtuk. Amat-amat meh tu minta saup kita lebih agi Unggal Jabing bebalas ke pemati menyadi aku suba iya ke dibunuh munsuh penama Pilus. Nyadi enti ulih tak enda digalau orang ke ba rumah nya. Pia deh ko Jubin bejako enggau sida ke ba rumah Gramong. Au manah meh runding. Dek nya igat. Pia deko tuai rumah Gramong nyadi kati baka dek deh angat igat. Pia deko iya nanya Jabing. Huh nadai nya mayuh leman deh aya enti sida minta tulung ka ngemai kitai. Nadai nya berat deh endang patut meh kitai betulung sama bansa. Ngambika kitai kering enti kereja begulai besaup ngereja utai. Jenak dia utai enda alah pama kitai nyau besaup lempung iya. Pia deh ku Jabing. Nyadi meda baka nya gaga amat bala sida asun sida aking kenu ko cherita ninga Jabing tak ka. enda ngingat ke utai ke udah dikereja Jubin enggau Jimbau suba. Nyadi sida iya lalu nimpuh dua tarang ari maya nya. Nyadi kebuah sida nimpuh tu dua tarang kenu ko cherita laban ka madah ke orang ke ari Skrang suba. Padah magang orang nya ngambi ke bela enggau pia deh ko nya. Laban dulu suba mayuh sida ke ari Skrang tinggal ba menua sida Pilus da suba. Enda patut orang nya enggai enggau. Enda patut orang nya enggai balas ke nya. Pia deh ko runding sida nya. Nyadi kenu ko udah sida bepadah ba rumah Geramong sida mansang ngagai rumah Bunya. Datai ba rumah Bunya orang baka nya magang menyebut enti Jabing nya amat enggau amat bisi dipadah kita. Ka pa kami tak enti Jabing enda enggau jera baka ke udah. Sebut kita enggau ke nya aja enti nadai utai ke tanda madah ke nya amat ka enggau. Ka lelembau meh ukai enda ngasai suba maya Jabing ke nadai enggau pia ku sida. Nyadi nyu beterekat. Orang ke rumah Kang kenu ku cherita madah ka Jabing amat ka enggau sekali tu amat bepadah laban kami bela ninga magang sampal kami tu bepadah ngagai rumah Geramong lalu minta ampun meh utai ke dikereja Jubin enggau menyadi suba Jimbau. Pia deka sida enti baka nya nadai meh nya nyadi ke penanggul ni pengelama deh ni maya. Endur kitai ngenatai kediri ngagai kita kia deh. Pia deh ko orang rumah Bunya. Nyadi kenu ku cherita temuku tali lalu diberi ngagai orang rumah Bunya laban timpuh sida tadi dua tarang nya timpuh lebuh maya sida ke berandau enggau rumah Geramong 60 igi temuku tali. Nyadi maya sida ke datai kitu udah dinsur buka sigi. Nya. Nyadi temuko enta dek tinggal ke dia. Ja bejalai sida ngagai rumah bubut kenu ko bekenya ga nyadi ka magang meh orang. Rumah Belayung depadah ke ka. Nyadi kenu ko mansang ngagai orang ke de Skrang din laban nya ke jauh agi. uhh nya enda sida sampal mansang kin bepadah kenu ko. Nyadi orang ke enggau bepadah kin Jubin, Asun, Aking Simpang enggau tuai rumah Kang empu. Iya ke enggau kin. Nyadi bala bukai tinggal magang. Nyadi datai sida iya ba rumah Sempurai nya orang ke begulai enggau sida ba Skrang suba, sida iya becherita ke utai baka nya. Nyadi kenu ko sigi mati idup kami tu sigi enggai enggau. Enda pia deh ko Jubin. Sekali tu. Raja berani kitai Iban iya ke benama Jabing enggau. Pia deko Jubin madah ngagai tuai rumah Sempurai ke au baik enggau baik enda enda meh kami tu enggau kita. Pia deko orang rumah Sempurai tak nekang madah kediri enggai enggau laban ukai enda ukai enggai begulai enggau Jabing jera. Dikemula ke Jubin enggau Jimau suba. Nyo nyu nyu mirah mua tuai rumah Kang iya ke enggau sida bepadah kenu ko cherita laban nyu enda entu derandau orang rumah Sempurai nya sida iya. Nya meda baka nya mansang sida ngagai rumah Lupun tuai rumah Lupun madah ke empu enda rumah Gara madah ke empu enda. Kenu ko cherita, nadai orang ke ari Skrang sekali tu. Tak nadai enggau sida iya. Tak enda bulih meh sida iya bepadah tadi. Tang taja baka nya, mayuh ga sida tu berapa buah rumah. Malu meh sida iya laban terang-terang orang ke enggai enggau madah kediri deka mula ke Jubin enggau Jimau suba. Udah nemu ga orang, enda nemu sapa mai berita ngagai sida kitu orang ditu. Nemu pengawa seduai nya ke pula suba. Nyadi enda bulih sida bepadah ke Skrang. Kenu ko nya. Nyadi timpuh nya tadi hari siti nyu mimit ge ga temuko hari siti mimit ge. Nyadi datai ba kira menua hari endur temuko tali nya ka ambih dia meh orang ke rumah Gramong, rumah Bunya, rumah Bubut enggau rumah Belayong lalu ngenatai kediri ngagai rumah Kang ke. Nyadi maya sida ke datai ngagai rumah Kang amat mayuh ga sida tu. Tang. Orang ke ari Skrang tak nadai dipeda. Nyadi ngelama tu orang nya endang begulai enggau sida iya besaup deh maya pengawa ke beketu. Tang sekali tu tak nadai dipeda. Nyadi Jabing pan alit ati enda kala orang nya enggai deh enti dibai sida iya begulai ngayau mulau kenu ko tang sekali tu tak nadai datai. Nyadi meda baka nya enda ga entu Jabing nya ibuh. Tai ati iya sigi udah lain meda orang nya tak enggai enggau bisi pengawa, bisi kebuah. Pia deh ko nya. Nyadi lemai nya kenu ko cherita orang ke betanya nama kebuah orang ke ari sekerang nadai enggau laban orang nya udah mayuh sida ka nurun ka bebasuk pengaruh. Ih bisi meh kami bepadah kin. Sida tak madah kediri enggai magang empai ka meh diatu. Angka agi ingat ke bala iya. Bala petunggal sida ke udah tinggal laban munsuh din suba meh nya. Engka nya kebuah empai ka ka ngasai utai nya berat. Nyadi taja pe berat tauka lempung kada kitai tu ke begulai nyadi orang ke dikarap kitai bisi ke enggau pajak ke aja pengawa kitai. Pia deh ko Jubin nyadi arap kitai mujur meh tu. Pia deh ko Jubin bejaku enggau sida dia. Nyadi maya nya kenu ko cherita ke engka pengaruh ke bisi Jubin enda nemu nya iya nemu ngena enda nemu nyenda endang nesepuh ngagai dulang magang-magang mayuh. Ingat kita pengaruh seduai Jimbau ba. Amat tak bekelanding aja sepuh ngagai dulang. Ngurang bukai dia sepuh kia magang. Udah nya sida bela berunsut ke nya. Dani pagi nya sida iya Jubin kenu ko cherita lalu betanya ke mimpi orang. Nyadi bisi menya madah ke manah mimpi bisi menya madah ke nadai mimpi. Kenu ko nyadi tau menya beturun kitai pia deh ko Jubin. Jubin ke pun sida tu. Tang kenu ko cherita Jabing nya tadi endang sigi orang ke dikarap tang Jabing nadai meri tunjuk ajal ngagai sida iya ke enggau ngayau nya. Jubin baka Jubin menyadi ketuai kayau sida ditu. Nya nyadi tau bejalai meh sida iya maya ke bemalam iya meh sigi ngatur orang chukup maya tu bemalam ngintu utai ke nempa ditu pia ne. Nyadi maya tinduk malam kenu ko cherita Jubin lalu berandau enggau Simpang. Enggau pia deh ko iya. Enda ne ingat deh janji tua suba. Bejera iya. Nyu ngemalu kitai tak nyu iya belama-lama berita benama kitai tu tak nyu dibaruh chiek iya belama-lama. Pia deh ko Jubin nyadi udah tu ila engka nadai rita agi. Bisi merita angka pala iya udah putus tinggal ba menua munsuh nya rita iya ila. Nyadi tua temu ti kitu enda alah. Anang kitu ngayau mulau ila ngiga nama ngiga ngangkat kerita tua. Pia deh ko Jubin utai kitu temu enda alah kebukai kitai ngiga. Pia deh ko Jubin barang ku dek munggal enti bekenya. Penemu baik dek. Anang aja mentua nesal udah ngereja utai ke beketu. Laban utai tu udah nyadi ba kitai serumah dulu suba. Nama kebuah kitai serumah nyu nadai mayuh. Orang ke tau dikarap, orang ke rubas, rengkas, regas. Pia deh ko Simpang ketegal ari penyilap seduai menyadi suba. Nyadi ka aku enda nyebut utai nya amat. Pia deh ko Simpang. Tang sekali tu penemu dek agi ga baka nya. Tang aku ka enda nitih ke dek ukai orang bukai nyu betunggal diri empu. Nyadi titih ke aja meh arap ke mujur meh pengawa ke dibai dek tu. Anang aja tua ke ka ngerari kediri. Tua ke ulih orang ila nadai penyadi. Pia deh ko Simpang bejako enggau Jubin. Kenu ko cherita. Deh unggal baka kena tuai baka kena besai kitai tu nurun ngayau tu mansang mulau mansang bebunuh nyawa ke danjung deh nyu nyumpah tua kapa deh bangat te nyumpah tua uji te jabing sumpah. Pia deh ko Jubin bejako. Enggau simpang kenu ko cherita. Nyadi simpang enda munyi ga ninga jubin ke munyi nya. Nyadi enda berasai tinduk sida. Dani pagi sida perlu mupuk ari endur nya. Kenu ko nya tau bejalai baru. Ooh nama deh endang sigi jubin meh. Ngepun ke jalai sida dulu. Udah nya simpang tuai rumah kang laban sida ke ngemai ngayau ngempu aum deh. Nyadi jabing tu kira baka kati ku kitai nyebut nya orang ke mantu deh, mantu sida sida ke minta tulung. Nyadi enti nitih ke ngelama tu jabing tu ketuai kayau. Tang sekali tu laban jubin ke ngempu aum iya meh dulu. Tang enda nemu sida datai din ila nyadi peninga. Mekang asai dinga kita tak agi ka asai tu. Cherita Jabing ba tusun ke 17 tinggal ka aku ditu. Nyadi tusun ke 18 dinga kitai baru au ni maya aku ke bisi hari nya pegila endang sigi nadai hari aku terus terang madah kita hari pagi sampai ke lemai aku enda ulih ngenatai kediri becherita pegila au laban betanah aku sehari hari pegila. Pegila aku. Ngambi kita nama pengawa aku tanah din bisi ku ngambi kita bedio utai ke dikereja aku tanah pegila. Nyadi aku enggau tu arap kita teperindang anang enda kita subscribe, like and share ngambi ke kitai bela mayuh begulai duduk ditu. Taja pan pegila enda ulih datai tang hari bukai bisi maya anu aku ulih ngenatai kediri aku tetap datai becherita taja pan kelalu mayuh pengawa enti uhh bisi peluang aku nyelepak ke iya tauka cherita tu da baik aku kin kini uhh din kini aku becherita kita da kampung din maya ke lepa pengawa endur aku ngenatai ke cherita. Baka nya ku aku ngambika ruai enda puang. Nyadi terima kasih au ngagai bala kita ke udah meruan duduk enda ninggal ke ruai tu taja pia setengah petang ke kulap lampu dia pamai enggau enda resalin ke gas lama deh tang kita agi ke bisi duduk dia. Nyadi arap kita mujur dalam semua pengawa au Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.